Coucou, bonjour les amis, comment ça va? Est-ce que ça va bien chez vous? Aujourd'hui, nous allons lire une nouvelle histoire qui s'intitule Le costume de Malaïka. Le costume de Malaïka, c'est un texte écrit par Nadia et illustré par Irène. Le costume de Malaïka, c'est un conte qui parle d'une petite fille des Caraïbes. Nous allons donc voyager dans les Caraïbes. Cette petite fille rêve de célébrer pour la toute première fois le carnaval de son village natal, pendant que sa maman organise leur nouvelle vie au Canada. Cette fille est tellement déterminée par l'idée de confectionner le costume de ses rêves. Elle n'avait pas de costume et sa maman n'a pas pensé lui envoyer un costume. Alors, je vous invite à lire avec moi. Ensemble, nous allons découvrir la riche culture des Caraïbes. Merci beaucoup et à tout à l'heure. Le costume de Malaïka. Le costume de Malaïka, c'est un conte écrit par Nadia Horn et illustré par Irène Luxpacher. Je ferme les yeux et je danse. Je suis un magnifique pan aux plumes chatoyantes, vertes, dorées, turquoises et brunes. Grand-maman dit, il n'y a pas de doute, tu es vraiment ma petite fille. C'est mon premier carnaval sans maman. Elle est au Canada, dit oncle Ewart. Le Canada est un pays où elle peut avoir un bon travail. Ainsi, elle vous aidera et vous vivrez mieux, grand-maman et toi. Malaïka avait l'air inquiète. Elle a hâte de participer pour sa toute première fois dans sa vie, participer au carnaval de son village natal. Mais sa maman n'est pas là. Elle a l'air triste. Son oncle lui dit, la rassure, que sa maman est au Canada et elle est en train de travailler dur pour son avenir. Le Canada est froid comme une glacière. Sur le sol, il y a une chose appelée neige. Maman m'a envoyé des photos. La neige ressemble à des flocons de noix de coco tombés du ciel. Elle dit que les enfants jouent dans la neige et construisent des bonhommes. Ça doit être drôlement collant. S'il y a tellement de travail au Canada, pourquoi grand-maman et moi attendons-nous aussi longtemps pour recevoir de l'argent? Maman a dit qu'elle en enverrait pour fabriquer mon costume. Et j'ai continué à attendre. Bientôt ce sera le carnaval. Tout le monde prépare son costume. Michael et Junior se déguisent en Jab, Molassie pour le carnaval des enfants. Ils vont porter des shorts et se couvrir de peinture bleue. Ravina et Shelly seront des hibiscus rouges. Dans leur sari, elles ressemblent à des mariées. Malcolm et Marcus seront des mocos jambi. Sur leurs échasses, ils ont l'air de girafes. Même le bébé de Johnson, Ivan, a un costume de Pierrot. Il marche encore à quatre pattes. Tout le monde répète ses pas de danse. Tout le monde sauf moi. Je n'ai plus envie de danser. Même le bébé a un costume. Mais moi, j'en ai pas.
Maman m'avait promis, mais elle n'a pas envoyé. Elle m'a dit qu'elle va travailler dur pour mon avenir. Mais je n'ai pas de costume. Aujourd'hui, une lettre est arrivée. Depuis qu'elle l'a ouverte, grand-maman a l'air triste. Je devine ce que dit cette lettre et de grosses larmes coulent sur mes joues. Grand-maman va dans sa chambre. Elle revient avec une vieille valise rouge que je n'ai jamais vue. Elle en sort un costume vert et violet couvert de paillettes dorées et de rubans. C'était mon costume de carnaval quand j'étais jeune fille, dit-elle. Grand-maman me fait enfiler le vieux costume poussiéreux. Il a une drôle d'odeur. Il me serre le ventre et des paillettes tombent. J'ai chaud et ça pique. Grand-maman, je ne l'aime pas. Je ne veux pas porter ce vieux truc usé. J'enlève le costume et je l'entends se déchirer. Je cours pieds nus. Mes pieds sont secs et chauds. Je passe devant deux chèvres qui boivent dans une flaque d'eau. Je passe devant les jardins des voisins. Monsieur Da Silva, Madame Black et le pasteur Sims. Je passe devant l'église où grand-maman m'amène parfois et où on chante en tapant des mains. Je vois de vieux messieurs devant le café. De l'autre côté de la rue, je vois Menelik, le Rasta, qui vend des croustilles de manioc et la gelée de coco que j'aime tant. Je suis presque arrivée à la maison de la femme Obéa, à l'autre bout de la rue. Je m'arrête. Je ne sais plus où aller. Puis j'entends une chanson que je connais. Elle joue sur une chaîne stéréo. Les paroles disent « À 6 ans, je frappais le tambour d'acier. Ma grand-mère me l'a affirmé. C'est vrai qu'on est pauvre, mais on a notre dignité. » C'est l'une des chansons Keiso préférées de grand-maman. Je cours chez Madame Ching, la couturière. Avez-vous de ritailles de tissu? J'ai juste besoin de quelques chiffons, lui dis-je. Ta grand-mère te fait d'autres poupées petites? Demande-t-elle de sa voix chantante. Je pense à mes deux jolies poupées de chiffon, Sissi et Didi, assises sur mon lit. Non, madame, c'est pour une surprise. Madame Shin va dans l'arrière-boutique. Elle revient avec un grand sac de plastique rouge. Il est rempli de bouts de tissu de différentes couleurs. Je souris. Merci, madame. Puis-je retourner à la maison en courant? Tout en serrant la poignée du sac, j'ouvre la porte à la volée et crie « Grand-maman, grand-maman, devine ce que j'ai trouvé !» Chut, pas si fort, petite fée grand-maman. En voyant son visage triste, je me mets à pleurer. Excuse-moi, je ne voulais pas te dire ce que je t'ai dit et me sauver. D'accord, Malaika, tout va bien maintenant. Qu'as-tu là-dedans? Demande-t-elle avec un sourire.
Je lui montre le sac de tissu et souris en lui expliquant mon idée. Voilà. C'est au tour de grand-maman de me surprendre. Pendant que j'étais partie, elle a réparé le costume et l'a nettoyé avec du savon et de l'eau de rose. Ensuite, elle a mis un peu de poudre pour bébé à l'intérieur pour qu'il sente bon. Je vois le costume tout propre sur la corde à linge. Je vois le costume tout propre sur la corde à linge en train de sécher au soleil. Il sent bon, grand-maman, dis-je. Petite, que seras-tu cette année? Un paon arc-en-ciel comme celui de mon rêve. La tête sera brillante, fière et puissante, dis-je. Nous lisons un paon. On écrit un paon, mais nous lisons un paon en français. Je trouve de petits boutons turquoise, vert, doré et brun dans la boîte à couture de grand-maman. Je les collerai sur la tête. Je trouve aussi 2 boutons transparents pour les yeux. Ils ont l'air de bijoux scintillants. Le corps sera rond et plein de plumes multicolores. Grand-maman, nous déchirons de petits morceaux de tissu et les ajoutons au costume. Oh, de la mousseline rouge, de la soie bleue, de la dentelle verte, des rubans violets, chuchote grand-maman. Ces mots sont comme de la musique à mes oreilles. Et des bas dorés pour les pattes. Grand-maman sort des bas froissés de la valise ainsi qu'une paire de chaussons. Il y a des trous dans les bas, mais grand-maman m'aide à les raccommoder avec des retailles. Grand-maman, ce paon arc-en-ciel a des pattes en patchwork, dis-je en riant. Nous collons, cousons et nouons le tissu sur le corps du paon. Grand-maman m'aide même à fabriquer des manchons en tissu cuivré pour faire les ailes. Je tortille du fil de fer doré pour ajouter des plumes. J'enfile soigneusement le costume de paon, puis grand-maman pose la tête sur mon front. Je me regarde dans le miroir. Ce déguisement me va bien et je brille de la tête aux pieds. Qui est ce joli paon? Petite, ce costume est plus beau que jamais. Grand-maman a raison. Je suis encore plus belle que le paon de mes rêves. Regarde-moi. Je suis très belle ici. Youpi! Regarde-moi! Le lendemain matin, je me lève d'un bond. C'est l'heure, grand-maman. C'est l'heure. Je mets mon costume à nouveau, très lentement. Je me sens triste. D'habitude, c'est maman qui m'habille pour le carnaval. Grand-maman, est-ce qu'on peut prendre des photos aujourd'hui? Je voudrais les montrer à maman. Bien sûr, petite. Ta mère ne voudrait pas manquer ça. Elle sera si fière que tu aies fait ton costume toi-même. Grand-maman m'amène au carnaval des enfants où tous les gens sautent et dansent au son de la musique. Des rythmes soca et calypso résonnent dans les rues. Je vois Madame Shin.
Oh là là, s'exclame-t-elle. Quelle belle création! Tu es magnifique, ma jolie. Qui es-tu donc? La reine du carnaval, dit oncle Edward en riant. Je marche à l'avant du défilé, fier comme un paon. Je tourne et je danse, danse, danse. Merci beaucoup, chers amis de la lecture. Nous venons de terminer notre lecture sur le costume de Malaïka. Merci beaucoup et à la prochaine. Au revoir.